Bonjour hei vu Stroossbuerg, Bonjour bei Europäesch Impressiounen, de Bléck op d'Europapolitik mam Kompetenzteam vun der csv, dat heescht mam Viviane Reding, dem Georges Bach an dem Fränk Engel. Bonjour. Bonjour Oliver. Jo, mir fänken dës Emissioun nach eng Kéier mat Griichenland un an et muss ee vläicht soen, mir si lo Mëttwoch, wou mer ophuelen, dat muss ee vläicht och mol präziséieren, well et weess een net, wat an den nächste Stonnen, an den nächsten Deeg geschitt. D'Griichen hunn de leschte Sonnden Nee gesot. Si hunn net Nee zu Europa gesot, si hunn net Nee zum Euro gesot, soen si. Si hunn awer Nee zu de Reforme gesot, déi se sollen a musse maachen, fir weider Hëllefen ze kréien. Jo, an elo? Suen ouni Reforme ginn et net. Georges Bach, sti mer dann awer elo eventuell virum Grexit? Et ass net auszeschléissen. Ech mengen, et ass oft genuch gesot ginn elo, den Dag vun der leschter Chance. Mee wat mer elo haut erlieft hunn, haut wou de Ministerpresident hei opgetrueden ass, muss ee soen, et ass an a fir sech näischt méi auszeschléissen. Et ass bedauerlech, datt et esou ass. An et si jo och Kräfte genuch do, déi dorobber hischaffen, déi dorobber histeieren, wa mir dat och net sinn. Mir soe Jo zu Griichenland, mir soe Jo zu där Eurozon, mee da ginn et awer Kräften, déi wierklech dat Ganzt wëllen zerstéieren. Richteg, datt se sollen eppes virleeën. Ech mengen, och nom Referendum sinn d'Griichen déi, déi musse liwweren. Dat ass ganz däitlech. An dat ass jo do, wou de Problem ass. Dat heescht, si liwweren net dat, wat se eigentlech verspriechen. Si verspriechen eppes, si kënnegen eppes grouss un, dat ass och haut an den Debaten ervirgaang, a produzéieren awer näischt Konkretes, soudatt alles ëmmer nëmmen Ukënnegunge bleiwen, Versprieche bleiwen, souwuel hiren öffentlechen Déngscht reforméieren, souwuel eng Steiersystem renovéieren, Bankesystem reforméieren, alles dat, Privatiséierungen, alles dat sinn nëmmen Ukënnegungen an eigentlech déi Moyenen, déi mer zur Verfügung gestallt hunn, respektiv nach iwwert d'Fongen zur Verfügung stellen, benotzen se mol net. Also dat heescht, dass schonn, dass dass eng Oncapacitéit eigentlech do fir ze regéieren an déi nëmme just op Verspriechen an nëmmen op engem en anert System opdrängen, wat hei net ka vun Erfolleg gekréint sinn. Europa war bis elo ëmmer solidaresch. Ass déi Solidaritéit, Viviane Reding, dann elo a Gefor? Och csv doheem huet gesot, et mussen awer kloer Reegele ginn, et muss eng finanziell Disziplin ginn, et gëtt näischt fir näischt. Gëtt näischt fir näischt. An dat eenzegt, wat bis elo do war, dat war, an dat richtegt ass kee Verspriechen, mä zolidd Geld, dat war d'Solidaritéit. D'Griichen hunn bis ewell ronn 240 Milliarde geléint kritt, fir d'Lächer ze stoppen. Si hunn an deene leschte Wochen 90 Milliarde kritt, fir datt iwwerhaapt nach Liquiditéiten an de Banke wären. Iergendwann muss dat Geld jo zeréckbezuelt ginn. A wann et zu engem Grexit géif kommen, da musse Steierzueler dat zeréckbezuelen. Fir d'Lëtzebuerger géif dat bedeiten, datt all Lëtzebuerger Mann, Fra, al, jonken, Kand misst 1.600 Euro dann zeréckbezuelen, fir déi Solidaritéit z'exercéieren. Lo, de Georges huet jo ganz Recht, Solidaritéit géint Soliditéit, dat war ëmmer, wat mer gesot hunn. Mir hu versicht ze investéieren, fir hinnen ze hëllefen, datt se kënne Reforme maachen. Mir gesinn awer, datt de Wëlle fir Reformen, jo, deen ass einfach net do. Mer hunn et haut och nees hei am Parlament héieren. Et sinn nees schéi Wierder gemaach gi vun engem griichesche Premier, deen ausser schéi Wierder Bis ewell nach keng Doten, nach keng Gesetze, nach keng. D'Schold op all déi aner verwise mam béise Fanger. Jo, an dann, ech mengen, a verschiddene vun eise Staate fänke se och un, esou lues d'Flemm ze kréien. Kuckt emol, mär Lëtzebuerger, mär si jo nach gutt drun a mir kënnen hëllefen, mir hunn d'Sue jo fir ze hëllefen. Mee et si bei den Eurostaaten der e puer, Déi si vill méi aarm wéi Griichenland, déi hu vill méi klenge Mindestloun, vill méi kleng Pensiounen wéi d'Griichen an déi musse bezuelen. Also datt en déi ufänken ze soen, elo geet et awer duer. An ee vun deene Premierministeren huet gesot, hie géif och elo e Referendum maache bei sech an da géifen d'Leit soen, nee, si wéilten net méi bezuelen. Also dat wär schlecht, wa mer dohinner géife kommen. Mee et ass kloer, Griichenland kann nëmme gerett ginn, wann d'Regierung a Griichenland wëll Reforme maachen. Wann déi keng Reforme wëll maachen, da si mer nach an 20 Joer bei enger Faillite vu Griichenland, an déi ass ugekënnegt. Jo, de Premier Tsipras war de Moien hei am Parlament, hien huet geschwat. Duerno si meng ech och vill Froen opbliwwen, net vill Froe beäntwert ginn, vill, vill Kapprëselen hei am Parlament. Et kann ee soen, et war eppes lass hei de Moien. Frank Engel, huet déi griichesch Regierung do nach eng Chance oder huet se net einfach kläglech versot? Also datt se versot huet, schéngt mir absolut kloer, well wa se net versot hätt, dann hätte mer an deene 5 Méint an e puer Deeg a Wochen, déi se elo scho regéiert. Jo déi eng oder déi aner vun hire selwer ugekënnegte Reformen wuel schonn ëmgesat. Reformen iwwregens, fir déi ee kee Geld brauch. Et brauch een net weider vill Geld, fir eng bestoend administrativ Struktur, wou een net muss nei astellen, esou auszeriichten, datt se ka Steieren andreiwen. Et brauch een net vill Geld, fir mat bestoende Beamten derfir ze suergen, datt ee mol Fongen zu Bréissel ofrifft, déi engem zoustinn, a wat Griichenland nëmmen zur Halschent vun deem mécht, statistesch, wat em zousteet. Dat kann een einfach esou maachen. Et brauch een iwwregens och net ganz vill Geld, fir maren ze decidéieren, fir déi Leit, déi wierklech Geld hunn a Griichenland, anstänneg ze besteieren an derfir ze suergen, datt een d'Geld do siche geet, wou et ass. Duerfir muss een net fir d'éischt bezuelt ginn. Dat kann ee mat bestoenden administrative Capacitéiten, wa se da funktionéieren, séier wuel maachen. Se funktionéieren awer net. An de Problem ass einfach, datt sech un där doer Tâche déi griichesch Regierungen, déi mer an de leschte Jaren erlieft hunn, ass jo net nëmmen déi hei, déi virdrun huet dat do grad esou versäbelt wéi déi, déi mer elo hunn, déi hu sech dorunner ofgeschafft a se hunn et net fäerdeg bruecht, se bréngen et bis haut net fäerdeg. De ganz grousse Problem bei der heier Regierung ass, datt se kee Plang huet. Si sinn dervun ausgaangen, datt si de 25 Januar gewielt gi sënn, mat enger neier Politik, mat allem anescht, mat neie Gesichter, an datt ganz Europa dorops hi géif soen, Ma dat do hutt Der elo gutt gemaach, wat hätt Der elo gär? Dat ass awer dommerweis net esou geschitt, well d'Regele jo net geännert haten. An dann ass een als Regierung, egal ob een engem politeschen Ännerungswonsch entsprécht oder net, si entspriechen engem politeschen Ännerungswonsch a Griichenland vun de Leit, mee dann ass een awer gebieden, sech trotzdeem un déi Regelen ze halen, déi dee gréissere Veräin, an deem een operéiert, do opgestallt huet. An dat hu se och am Verlaf vun den leschte Méint net fäerdeg bruecht. Ganz schlëmm ass, datt se et elo net fäerdeg bréngen. Ganz schlëmm ass, datt se elo nach ëmmer net realiséiert hunn, datt eigentlech kee méi op se waart. An datt, esou traureg wéi all Mënsch et fënnt, ech och, a vläicht u viischter Front, datt mer op där doer, datt mer an där doer Situatioun gelant sënn. Iergendwéini musse soe, Lauschtert emol, Dir Dammen an Dir Hären, Äre, Är Choixen sënn Är, déi kënnt Der souverän huelen, mee Dir musst d'Konsequenzen dervun dann iergendwéini eng Kéier och assuméieren. Dat kënne mir net méi un Ärer Plaz maachen. Also virun allem, si si elo an der Bringschuld, wéi se an Däitschland géife soen. Si mussen eppes op den Dësch leeën. Dat, wat se sollen op den Dësch leeën, a wann et nëmme Propose sënn, dat erwaarde mer awer zënter Wochen a Méint vergebens, wéi een op Nei-Lëtzebuergesch seet, well all Kéiers, wann a Griichenland ugekënnegt gëtt, mir hu rëm eppes geschéckt, da stelle mer do, wou et soll ukommen, se fest, datt näischt an der Boîte läit. Jo, esou kann een och net op Dauer Et ass kee funktionéieren. glafwierdege Reformplang. Dat heescht, et ass näischt Glafwierdeges. Et komme jo och Et ass Pabeieren, iwwerhaapt kee mat dass. Reformplang. Et ass kee Reformplang. Et ginn Ukënnegunge gemaach, déi net suivéiert si vun iergendenger Aktioun an et gëtt drop lass gelunn, loosse mer et dach esou soen. Dat ass de Mueren och ganz kloer an däitlech an der Plenière gesot ginn. Wann Der erlaabt, da kucke mer nach kuerz op e puer Froen, déi mer erageschéckt kruten. Nieft eben Griichenland war dës Woch och nach hei d'Lëtzebuerger Présidence, d'Prioritéiten, déi virgestallt goufen. An dann awer och en Sujet, deen och ëmmer erëm hei virkënnt, ass dann den TTIP. An dozou krute mer dann zwou Froen direkt erageschéckt zum TTIP. D'Nathalie freet, Wat ass Är Positioun da elo, nodeems erëm vill iwwer den TTIP geschwat ginn ass déi lescht Zäit? An den Thierry vun Diddeleng wëll wëssen, ob den TTIP ënner Lëtzebuerger Présidence ofgeschloss gëtt. Viviane Reding, Är Positioun ass am Fong geholl kloer, mee et muss een awer och eng Kéier soen, et ass nach keen TTIP gestëmmt. Neen, d'Parlament huet sech jo elo mol zesummegedunn, fir den Négociateuren, déi am Numm vun Europa mat den Amerikaner diskutéieren, fir deene kloer an däitlech ze soen, wou d'Limitte vum Parlament leien. Well wann dat Ganzt fäerdeg wär, misst d'Parlament jo Jo oder Neen dozou soen. An dofir seet d'Parlament elo, wann dat doen dra steet, soe mir Neen. Wann dat doen net dra steet, soe mir Neen, soudatt den Négociateur kloer an däitlech Bescheed weess, a wat fir eng Richtung e verhandelt. An dat ass déi Décisioun, déi elo getraff gëtt. Wéini gëtt dat doe fäerdeg? Ech géif mengen, nach esou bal net. An et géif mech schwéier wonneren, wann dat nach dëst Joer kéint fäerdeg gemaach ginn. Also d'nächst Joer, wann et ganz gutt geet, kéinte mer vläicht zu engem Enn vun deenen Diskussioune kommen. Mee do ass nach vill ze diskutéieren. An et ass net d'Lëtzebuerger Présidence, déi diskutéiert, et ass d'Europäesch Kommissioun, déi am Numm vun deenen 28 Staaten diskutéiert. D'Lëtzebuerger Présidence huet mat där doer Diskussioun am Fong geholl näischt ze doen. Mee den TTIP ass definitiv aus där Donkelkammer do awer eraus. Jo, an eleng datt d'Parlament fäerdeg bréngt, fir sech eens ze ginn iwwert déi verschidden Direktiounen, déi deen TTIP soll huelen, a wat op kee Fall däerf am TTIP dra sinn, wou eis Leit jo och dobausse schrecklech opbruecht sinn. An do seet d'Parlament ganz kloer a ganz däitlech, déi Standarden, déi mir eis als Gesellschaft ginn hunn, eis Aarbechtsstandarden, eis Ëmweltstandarden, all déi Saachen däerfen duerch TTIP net aus dem Gläichgewicht geroden. Doriwwer eraus gëtt och d'Demokratie net ofgeschaaft, d'Parlamenter schafe sech net selwer of an d'Justiz gëtt net privatiséiert. An et wier am Fong gutt, wann déi, déi permanent eis bombardéiere mat alle méiglechen Awërf, Standardbréiwer, déi een dann do esou zirkuléiert, vun deenen een der mat Deeg e puer 100 an iergendenger, an iergendenger Mailbox huet, géifen zur Kenntnis huelen, datt mer net déi allerleschte Blëlle sënn, déi hei am Fong sech drop virbereeden, sech selwer ofzeschafen. Mir schafe weder eis selwer als Parlamentarier of, nach schafe mer d'Demokratie of. Mir versichen en anstännegen, Wuesstum potenziell schafenden Handelsaccord auszehandelen mat deem eenzegen anere grousse Block op dësem Globus, dee vaguement politesch a sozial esou funktionéiert wéi mir. Wa mer et alternativ solle mat de Chinese maachen, wa mer et alternativ solle mat den Inder maachen, wa mer et alternativ solle mat de Russe maachen, da komme mer nach wesentlech méi lëschtegt Gestrëpp wéi an dat, wou mer elo mat den Amerikaner sënn, an dat geet schonn. De Problem ass, datt déi Organisatiounen, déi hu sech op eppes ageschoss, wat am Ufank erauskomm ass. An déi kréien elo, dat heescht, déi kréien d'Entwécklung net méi mat, déi dee Dossier hëlt. An déi kréien dorops hin och d'Kéier net méi. Eleng schonn déi Entwécklung kënnt jo ni eppes, gëtt jo ni eppes herno ofgestëmmt, wéi et op den Dësch. Mir selwer hu jo och eis, eis Doleancen, mir hunn eis Bestëmmung, mir, mir, mir amendéieren dat jo selwer. Mee dee Prozess, dee geet jo heiansdo iwwer zwee, dräi Joer, an dee kréien déi Organisatiounen net mat oder wëllen net matkréien, hunn och vläicht d'Méiglechkeeten net, fir dat ze suivéieren. Mee do läit fir mech dee grouse Problem, dee, dee Projet geet, gëtt ni esou zur Ofstëmmung bruecht, wéi en am Ufank erauskomm ass. De Problem ass, dass bewosst oder onbewosst vill Ligen zirkuléieren, also vill Onwourechten zirkuléieren. An datt prinzipiell jo d'Impressioun herrscht, d'Politiker wieren éischtens all domm an zweetens hätten se kee Gewëssen. Dierft ee vläicht mol nach eng Kéier soen, datt deem net esou ass. Op jidde Fall, d'Parlament ass am gaangen seng Aarbecht ze maachen, well et übt Drock aus op déi, déi verhandelen, dat ass d'Kommissioun, fir datt herno an engem Accord, deen d'Parlament muss ofstëmmen oder och net, dat drastëmmt, dat drasteet, mat deem mer kéinten averstane sinn. Also, dass geet an déi richteg Richtung, 't ass an deene richtegen Hänn an et gëtt och op eng ganz zolidd Aart a Weis zwëschent den Haaptparteien, déi vernünfteg sinn, geschafft. Voilà, dat war et fir haut. Mir hunn nach weider Froen virleien, och zu der Lëtzebuerger Présidence. Ech mengen, op déi komme mer dann no der Vakanz zréck. Et gëtt elo nach e bësse geschafft am Europaparlament, ier et och fir Iech eng kuerz Vakanz gëtt, déi Der Iech och verdingt hutt. Déi hutt Dir bestëmmt och doheem. Mir wënschen Iech vun hei aus eng schéi Vakanz. Mir gesinn eis dann erëm spéitstens am September. Merci dem Viviane Reding, dem Georges Bach an dem Fränk Engel. An Dir kënnt eis och weider nach Froen eraschécken per Mail op europa@csv.lu oder och iwwer Facebook. Merci fir dës Kéier an bis geschwënn.